24 December 2020 wui ngazin program li rāzangmi kahai saikorali ningshilāk haira. Thanmi hi ina sāra, iwui aming hi Ungshungmi Horam hoi. Kala ajawui program hi ina kashi eina pātāmika. Haophok laa hi 114, haophok seihā hi A.S. Wungnaoyo, ishi church wui deacon na sāmira. Kala chiwui chichangli flag hoist hi ishi Christmas Father M. Zingyo, a hi Halangwui einana, seihā sākazakzaklaga kapangpi kahai Christmas Father akhana. Flag hoist hi sāra, chichang chili presentation hi leira. Presentation hi Christmas Father kala speaker ani khaniwui vang ishi Christmas committee na ngarānmi kahai chi kateokha pāngsin sāra, ishi yaokahomana chi kasā miranu da hāngngai. Chiwui chichangli carol wui pao hi ishi Christmas amei Edwin deacon wui eina kashā samphangra. Chiwui thili ishiwui matuimi, ajawui matuimi hi Ramthar Kasomoshina, a hi Finance Secretary na TNBC wui, ana atam chi khuimiranu. Ajawui tuikui hi Luke 14:22, "No room for Jesus, yet room for all," hina sāi. Kala chiwui chichangli akhama program hi ishi Christmas Committee wui Chairman Sorinthan Haoreina brief sālaga eina pātāmira. Khangachang laa hi 49, kala khangachang seihā hi Ngalāngram Zingkhai. Ishi program hi haophokpaimei khavai haophok laa hi choir na thanmida laa number 114 hi saikorana maningkada sāngarumsa. Seihā sāsa. Lukhamashan leishiya Kasā Akhava Varivara. Arui ngazin atam hitharan, narao khangachāna morei phukhamataiya saikorana 2020 zingkumwui Christmas Proho nali welcome sākhuida nawui shimli rākazip haira. Varivara, hili rākazipda khalei saikorali Varivara nana ngarai kachā sokhami tāshungmida, ithumna hili rākazang hi nali kachichāwui wuklung mitheida, Proho 2020 zingkumli Varivara ithum saikorali khipākhawui tungli kalākshi no masamsālākla, kachichāwui otngarumla sākhuingasaka da Proho nali ningshikida, nali ningshimikida kharā saikorali Varivara nana somilu. Mikumo morei lungli okathui ngasāda Proho nguihaipaishina. Chikathā mang sākhavai. Kala, Tam kashura da, phai khangarumla samphangsa. Khareli khangachāwui meeting kakā thāsi kaja empty eina kazipda leira. Kha government nala kala ithumwui Vareshiwui phanit hakmeikap kaja Vareshiwui phanit chiya Christmas, Xmas maningla khangatei maleimana. Chieina hiliya ringphānāhaida naongarālila kashan kachon katharmang rālolaga khuiungmiserhaira. Langmeida Varivarali ithumwui morei vang rāthimiki kajiya, nao pharaoki jihaoda, chiwui ringkaphā eina ithum saikora sālaila chungmeida zanglaga, sāla kazāt zangda lei jilala, makazāranglakha jihaoda, hok, avu, hok khani kathum thāda yang eina ram kachida shaizang sirhaira. Chi hakmeikap kajiya Vareshiwui ekmas hi maningla khangatei maleimana. Chieina ithum Vareshi saikorali hikathā hakkhamahā phanit hili okathuiwui sākazāt rāhaoda, government nala kachungkha makazip ngasakthumada, kateomang kazip sālala, chili ina Bible verse akha khani pāngai. Matthew kapi kasang 18wui 9li, tuizā 9li hithāda kapihaida lei. Khikhalajila mi khani kathum mangna iwui mingli kazipda leiakha, kakazip chili i zangda lei da Jishuna awui mashāna hāngkahaiya tuili. Chiwui vang eina ithumwui kazip hi mi kachungkha maninglala ringphālāka. Varivarana mayākhami atam, kala Varivarana chithā shokranu da sākahai atam chi ithumna masākahaipaimada, chithāda ngakda khalei alungli hikathā ringkaphāwui pao hi, Bible li kapikahaiya tui hi shālaga ringphālāka. Ithum mili pamda khalei ithum saikora Varivarali ngasopamda lei. Ithumwui vang, moreiwui vang thimilaga, cross tungli thimilaga, morei vang eina ithum saikorawui morei chi ana pheomilaga kazingramli pamda lei. Thālala, ajala, akhamala, ithumli ngasochingda lei kaji chi, awui mashāna mi khani kathum mang kazip sālala, iwui mingli kakazip chili i zangda lei da Matthew 18wui tuizā 9li chithāda hāngngai kasāna. Chieina chiwui athishurda ithum ringphālāk eina, lumlaolāk eina pamda lei da khui iya. Kakhaneli khikhala jiakha, okathuili hakmeikap kajiya, mayonda khaleiya, okathui saikorana mayonda khalei chiya khikhala jiakha New Year, zingkum kathar hi mayonluishita. Kha zingkum kathar hi mayonda khalei atam hitharan hili, Varivarawui leikashi, Varivarawui lukhamashan chi ithumwui tungli tāshungmiranu. Chithākha ithum saikora okathui hi district akhamangli khamayon maningla, New Year, Happy New Year kaji hiya okathui saikora, country saikorali mayaokahai kala mayonda khalei, ithum saikora masotmi, mirumda khalei chi chiwui vangna. Chieina chilila ina Bible verse akha khani pāngai jiakha, Psalm kapi kasang 34 wui verse 7 li, Varivarali khangacheeya mibing saikorali kazingraona kuinammida kānmi. Laawui, Laa kapi kasang 34 wui verse 7li thāda kapihai. Chithākha ithumwui phanit Christmas eina thuilaga New Year eina tangdawui alungli chuilāk kahaiya philan hi khangkālaga chiwui alungli kula kashi, hapkakhanang mashokkhavai, saikorana ringphālāk eina Varivarali masotmilaga kazip ngarumda Varivarawui ming singserda chi kahāngna. Langmeida ithumwui church hi town church na, thālala hi haophokta masāngaranga. TNBC kaji hiya kharewui einava government lila register leiser kahaina, chithālala ithumna naoda chi aming khangatei onlui jihaoda, aja ithumna town church hina TNBC wui mahut sāda ringkāda khalei hi 2005 li haophokna. Chili ithumwui pastor rimeikapta, pastor kasāpa chi Reverend M Luiramna, kakhaneli Ojā Somi Kasomoshina, aja eina tangda ana ithum saikorali lumlāk eina nganaoda lei kaji hi yarui saikorali phongshokna. Sāsāda ithum hi raraira, kasāngkha makthuiluilapai, chithālala Varivarana ithumli sai kula kashiya khanung eina kanmilaga, Varivarali ngacheeda khaleiya mibing saikorali kazingraona kuinammida, kula kashiwui eina kanmiya da kahāng chiwui athishurda ithumwui ningkhalum kachungkha leida, saikorawui mangāli iwui ringkaphā chi hāngkaphatna, hāngshokna. Saikorana chingri nganākhami vang ningshihaira. Ara ithumwui chuilāk kahaiya philan hi Christmas eina thuilaga New Year eina tangda mayonlaga ithum chingri eina haophoklaga chingri eina kupvā khavai, ithum saikorana philan hi kangkhavai sāsa. Chieina ina chuimeikap kaja philan hi kangkhavai sāhaowa. Yarui saikorana khanganingmisa. Kala pāngla phimisa, flag chi tharan, ishina. Ningshilākhaira, Christmas Father lila. Ana tuipong animangla Bible wui eina hāngmi, kala Christmas wui history la kateokha ithumli hāngmi vang. Arui hi ishi church Christmas committee bingna haklāk chi sālala pāngsing teo sāngai church, ishi Christmas Father kala speaker lila. Chi ishi pastor na, Yaohong na teokha miranu na hāng. Yarui pamose. Yaruibing kathum pe. Kala speaker lila pāngsing teo sāngai, nala ishong mangā kharā milu, ningshilākhaira. Ara atam hi ishi Deacon amei Edwin li mingailei, carol wui pao hi ana kha chishatngailei, chi kha chishatmihaolu. Ningai mathāsei. 2020 wui zingkum hi ithum saikorana theikahaina. Calendar liva kachāng 12 khaleina. Kha ajakum hi mathālāk eina chākha kachāng phangā mang khaleina. January, February, March, lockdown, December da rākahaina. Kha Christmas rāhaira. Chieina Christmas ya, ringkaphā Christmas na, ningai khamathāwui Christmas na, chieina ningaishida shikura eina kapam hi, Vareshinaobingli mapakmana. Chieina, ningai mathākhaosei cho, akshida ni yangtākahai. Mathāmeira. Ningai mathākha, da yangngaimei papamei. Report miki kaji maningmana. Kha carol, ara happy beep makhao hi, joy makhao hi, Christmas mashok jila. Chivang ithum joy vaora. Kha joy mavaorangkha, ajakum Christmas hiwui vangda, Christmas wui functionaries bingna, kala committee bingna envelope yaokahai hi 750 sākha hi yaoshokhaina. Kha arui arui rākazang hi envelope 253, 253 hi ungzangda lei. Kala total amount hi, lakh 161,230 hi ungzanghaina. Chieina, mamirang kajibing, in charge bing chi, kachungkha maukharā miranga. Chieina ningkashi eina Akhama hi mahenvāla, in charge bing china khuirāmi khavai kasāmilu kaji hi ishi Christmas committee wui shong eina saklāk eina kapona, ningshinare. Chikat kahaiya shimkhur 253 hiwui vang ithum joy vāngarumsa. Ina hāngmige, ina happy beep jiakha nathumna joy jira ho, kala joy kaji chi kapangmeida vāusa, kazingram sākā khavai sāsa. Ukhrul Town Baptist Church Christmas 2020 kala New Year 2021 wui carol hili kashivang maleilākla Khristawui vangna da mathān thupthup eina wuklung tongtingda chikat kahaiya shimkhur saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Kala Christmas hi, Christmas wui ningai khamathā, kala ringkaphā khamathān chi chikat kahaiya shimkhurli tāshung khami ngasāranu. Kala rārāda khalei kathara ngasotnao chiya 2021 kaphā ngasotnao sāda rākhavai, kala kaphā ngasotnao sāda kharā ngasāranu kaji hi chikat kahaiya shimkhur saikorali hāngchiphun khangaina. Chingri kahaiya wungnao Messiah wui mingli ithum saikorana happy beep! Happy beep! Happy beep! Cho, ningshinaire, akhama samphang sitse. Ningshilāk haira, Ojā Edwin la. Ishi matuimina pheisin sākhavai Bible verse hi Nimshon Shiyangna kharāpā miranu, chi kukngashida matuimina awui atam hi miranu. Ithum Kathar tui pāngarumsa. Luke kapi kasang 14, tuizā 15 eina phoklaga 22. Kahaka zatkhangwui chānjam. Phazā khangarumwui ngachaili akhana tui hi kashā chitharan, Jishuli hānga, Vare wungramli phazā ngarumki kaji mi chi sokhami ngasāranu. Kha Jishuna ali hānga, atam akhali mi akhana zatkhang kahaka akha sāda mi kachungkhali hoi. Phazā rānhaira kaji eina ana hokahaibing chili, rālu saikora ngarān kupser haira da ahokhavai awui raoli chihovai. Kha athumna akhala akhala marākhavai apong phāhaowa. Kharepana ali hānga, I lui akha lohaida lei. Chieina chi mavākhayang masāpaimarali kashi masāmilu da poi. Khangatei akhana hānga, Ina mukvā chirā phangā lohaida lei. Chi arak khavai kazatna, chieina kashi masāmilu. Khangatei akhanala hānga, I ngalā shakzā khuichamda lei, chiwuivang eina I marārarmarali. Chieina rao china latungda ali kahāng saikora chi awui akhavāli unghāngsera. Pao kashā eina shimva malungvātlāk haowa. Chieina araoli hānga, thakta keinungli shongrali vāda kachāngbing, khangazanbing, khangapeobing, kala katekbingli ahokhuilu. Rao china hānga, Amei nana kaso kahai chi sāser haira, kha aruila mi kachungkha zangpai farali. Ringphālāk kahaiya ngazin 2020 wui awungawui awunga, huikhami Jishu Khrista rākapharāwui program hili sharuk khuingarumrada rāzang kahaiya nathum saikorali, i kala TNBC wui office wui shong einala nathum saikorali khare sāda Christmas wui salam wish mida leiya. Yashi khavaiya yaokahoma, ali sāngarumda khaleiya Board of Deacons, Deaconess, workers saikorana, Program Committee na machuklaga ili hikathāwui opportunity, Varivarāwui kathara tui shākhi sākhavai pam chikamida khalei vang khare sāda ningkashi mingaida leiya. Kala ithumna khayāshi phalungki kaji, masotmi phalungki kaji kasā akhava chilila masotmida leiya. Aja hi ringphā matailāk kahaiya Vareshinaobingwui vangva, kala morei kaphungabingwui vangva, ringphā khailāk kahaiya atam akhana. Kachichāwui khalei lei, khamathā chi kali leilikhala, shaikapā lapai, shaikashi lapai, saikora khuishokngaroklaga, ngarānsāngarokda khalei, ngarānsāngkhuilaga, ngavai khangarok, shai khangarokwui atamna. Ithumwui Covid hina maram sāda atam kasāngkha ithum worship hithāda mangarumrarmana. Kala aja hila ithumwui SOP maintain sāda jaoda mi mapung kaphā kaziprarmana. Kha SOP follow sālaga ithum hithāda fellowship khangarum hi phāra kajiwui vang town church hina arui ngazin hi SOP ngaklaga ithum fellowship ngarumkhavai hikathā aman kasaka atam samkaphang hiwui vang ithum saikora Varivarāli masotmingarumsa. Ojā Somilina, oi, church rākāngaiserda lei kho, rākāserlu da hānghaosana da kahāng eina ana ais mahānglu. Rākākhangaibing akha khani chi mashoi thāda ningli kakasak leikahai, i rākāphalungra kaji akha khani rākakā chili kathāda kasham kachanghaora, kha thāda invite pamsāsa. Thālala Varivarāwui Manglā Katharana kasatmilaga ithum hithāda rākazip ngarumhaira, rāzanghaira. Ithum saikora hunaga Varivarāwui tui hi sharuk khuingarumkhavai sāsa. Aja nashi church na or ishi church na No room for Jesus, yet room for all da Luke chapter 14 wui verse 22 hili pheisin sālaga, Jishuwui vangva kā maleimana, kha mi katongawui vang kā kachungkha lei. Mi katong, mi kachungkhawui vang kā leiya kaji hi aja Christmas wui theme sāda machukngarumkhangai topic hi ina phaninga. Program committee na semkahai topic hi mathālāk kahai topic na. Kha ina meikakhaili mavāshungrarpaishina kajiwui vang eina wukkhanang haowa. Ithum hunakha Varivarāwui tui hi machukngarumkhavai sāsa. Nganuikachang Christmas khamayon hi, Christmas ungrarāda lei jiakha, final exam kupthangwui eina plan sāphok kahai chi, Christmas kakup eina tangda, kakup eina tangdala makupngasakngai kaji, ringkaphā hāngkhavai makhalei. Yarnao, yarnao program semngaroklaga ringkaphā hāngkhavai makhalei. Kha chiwui program kasem, nganuikachang chiwui program kasem eina rarkahaiwui program, Christmas khamayon hi khangatei tarākha lei. Nganui kachāngva blind na. Kha ara Christmas kaji hi phanitwui ngachaili aman sakmeithui kaja, ngakaikang kahaiya phanit akhana. Ngakaikang kahaiya phanit hili ithum saikorana lakhayā kashi sāda Christmas hi khikhala kaji hi thuklāk kahai hi mavāluike, direct ithum topic chili vākhavai ngarānsa. Khare sāda ina matuikhangai apong khani eina machukngarumngai. Khare maram point chiya Mary eina Josephna Jishuli pharākhavai kasāli struggle kasā hi kateokha ithum machukngarumsa. Mary eina Joseph hi ani khaniwui background hi machukakha, Abrahamwui eina haophoklaga David vāshungda hi zingkum 14 generation na. Davidwui eina haophoklaga Babylon captivity hi vāshungda zingkum 14 na, generation 14 na. Babylon captivity wui eina haophoklaga aja Jishu Khrista rākapharā hi eina tangda generation hi shānakha zingkum 14 na. Katong hi kazingrumlaga zingkum 42 na. Davidwui naomayara, Josephwui naomayara aja ithumwui mangāli zingkum 2000 langhaira. Ithumna aruila celebrate sādalei. Christmas kaji hi ithum aruila celebrate sādalei. Old Testament li khare marān kahai, Genesis 3 verse 15 li, Jishu Khrista okathuili rāpharāra kaji hi khare prediction na. Khanaowa prediction chiya Micah chapter 5 verse 2 to 4 chili, Bethlehem kaho apam chili, kateowa Bethlehem, Davidwui keinung chili, Israelwui awunga, okathuiwui awunga rāpharāra kaji hi predict sāhaisai. Marān kahaiwui thili zingkum 700wui thili aja hi rākatāna. Zingkum 700wui thili, zingkum 300 hiya prophecy hi leiya. Zingkum 400 hiya prophecy hi katong hi silence sāhailaga, political kala okathuiwui development mang leilaga, marān kahowui khon hi mashālāklila, zingkum 400wui thili Jishu Khrista hi rāpharāra kaji hi aja hi rākatheina. Jishu Khrista rākapharā atam chitharan chili, atam chitharan chiwui khamunga hi khipāshikhala jiakha Roman Empire na. Rome na mungda leilakha Jishu Khrista hi okathui hili kharāna. Caesar Augustus kala Caesar Augustus wui azingli Herod awunga. Herod awunga hi Jews la Jews na, khamanāda mix por kathāna a hi. Roman Empire na appoint sālaga, Senate na appoint sālaga, awunga kasā Herod Judea wui ngalei chiwui awunga akha sā kaji atam chitharan chili Jishu Khrista hi rākapharāna. Atam chitharan chili Caesar Augustus na mungda leilaga Roman Empire na khamunga ngalei katong hi census hi leiphalungra. Mishan khare kaji hi chili haophoka. Bible na chili chitheiya, chili haophoka. Roman na mungda khaleiya mi katonga hi mishan khare sāda, mishan hi leiphalungra kajiwui eina, mishan chi khuikhavaiwui vang eina, Joseph eina Mary hila chiwui shongza chili, khanghui chili zangda khaleina. Shongza chili ngahuida, ithumwui atam chitharan, ithumwui atam hili compare sāni chiakha, Mary eina Joseph hiva kachangkhatva doctor li treatment zatki kaji atamna. Ani khani hi Judeawui eina Bethlehem kaho konung chili vāki kaji hi chili mavāran kajina. Ani khani hi doctor treatment zatranna. Kha nao vaihaira jilala, awungana kasohaoda, khamungabingna kasohaoda masāpaimada, ani khanini hi mishan chili vāzangkhavaiwui vang shongfa zatda leilakha, otshot hi kashokna. Nao kapharā hi. Ithumna theiya, khararchanna kahāng athishurda, khi leikhala jiakha, mi chungna rāzanghaoda, ayar ngaleiwui eina konung chili mi chungna rāzanghaoda, aniniwui shimchun hi makhaleina. Shimchun chi khiwui vang maleithukhala jiakha, Roman Empire na ainwui athishurda mi katonga hi register sāphalungra, mishan hi khuiphalungra jihaoda, ayarli leida khalei katonga hi ungzangda khaleina. Chi atam chitharan chili, chiwui alung chili, Joseph eina Mary hila chili zangda khaleina. Kalāshilāk eina, chinika, Varivarāwui khangarān chinikhala, ithumwui kaphaningliva kalā kashi jihaorama. Kha hi Varivarāwui khangarān, Varivarāna predict sākahai hi ungshungkhavai jihaokida, aniwui ngayinkhavai, aniniwui shimchun, shimchun makhaleili langmeikharda nao pharāsangkhavai, shim kateonao eina tangda, nao kharuinao eina tangdala makhalei. Sikwui khongsai hina nao kharui sālaga nao hi pharākatāna. Hi ithumwui kaphaningliva otshot chi kalā kashina da khuira. Mamathāmana da khuira. Kha hi Varivarāwui khangarān, Varivarāna ngashikahai chi ungshungkhavaiwui vang, Bethlehemwui sikwui khongsaili pharāhaira kaji hi kali kathāda theiphokkhala jiakha, kazingraona yaokahomabingli rāhānga. Kala wise men bing, mahai kathema mibing hina Jishu hi rāpharāhaira kaji hi kachiwui eina theikhala jiakha, mahai kathemabing hi silent years, 400 years atam chili athumva documents kakapi, Old Testament na khi predict sāhaida lei, astronology study sāda khaleiya scientist, politically, awunga khipāna kasā kaphāra da, hithāda themthangmeilāk kahaiya group akhana wise men kaji hi. Hi Babylon wui atamli, Roman Empire wui atam chili, thangmeilāk kahaiya wise men. Athum hi sirā chi theilaga, sirā chili yunkashapa group na. Jishu pharāhaira kaji hi sirā china signal akha leikahaina. Chi Old Testament li predict sākahai. Athumna Jishu hi katharan rānikhala da honda leilaga kachangchangda rātākahaina. Wise men hi khipākhala, ithum teomeikha machukngarumsa. Israelnaobing hi 40 years Egypt li raopam sāda okthuiya. Canaan li rāzanghailaga again Babylon na captivity sāhaowa. Ithum Naganaobingliva India na mungda khalei hi ithumwui pam hili munga. Kha Babylon na Israelnaobingli, Jihudinaobingli khamung hiya khuithuikahaina. Athumwui apamwui eina khuithuihailaga athumwui yangkashiwui ngalei apam chili khuivākahaina, laga khamungna. Nothākahaiya mibing hili remnant hoiya, khuithuikahaiyabing hi captivity li zangkahaina. Chithāda khare captivity chili Daniel la zangkahaina. Babylon awunga Nebuchadnezzarna mungda leilaga, wise men, awui wungram hi haksang khavai, thangmeimeithui kajiya mibing hi kali leilikhala da, kashak kazā lapai, kashak kazā mathāmeithui kajiya kashak kazā, awungana mizālaga, ngalei chi mung khavai, chithāda wise men kaji hi, chithāda ana ngalei chi mung khavai mi semhai. Chi Danielwui atamli chi, chithāda leisai. Wise men chiwui chief hi Danielna thuikasāna. Babylonwui thangmeimeithui kaji, lairik themmeithui kaji mibing hi kachi pāpakla jiakha wise men mibingna. Mahai kathema mibing china. Atam chikān chili Jishu Khrista rāpharāra kaji hi athumna chi study sālaga, wise men hi mibing hina sirā chi yun kashapna. Chithāda yunrai. Mibing hina ithumna kaikhana hānga. Mahai kathema wise men mibing hi kathumna da hānga. Now, kathumna kaji hi Bible li mazangmana. Kha otyur chili kathum rāchikat haoda, kathumda leira kaji hāngpai, kha mi kathumna kaji exact va mahāngpaimana. Athumna khi rāchikat, Jishu Khristali rākathei atam chitharan chili, chiyākha Davidwui konung kashung kahaiya apam chili, ithumwui huikhamiya awunga rākapharāli awui pharāsang khavai room makhalei hi. Horchamri sirāna kaplaga, shim khamathāli mathāmei, sirāna kapda khalei. Chithāda khararchan kapi. Sigui khongsai, zakshilāk kahaiya khongsai chi, sirā china kakapa chi, atam chitharan chili horchamri haowa. Yangkhangai hāngpai maleimana da hānga. East wui eina mahai kathemabing china chithāda yunrālaga, okathuiwui awunga huikhami rāhaira da phārālaga rākhokharum. Shimchun maleilala sigui khongsai chili rākhorumda, East wui eina rāda khalei athumna rākhorumai. Chili pamda khaleiya mibing, Pharisees bing, Sadducees bing, Jishu Khrista awungnao rāpharāhaira kaji thei jina. Kha athum makhorumrarmana. Jishu Khrista ithumwui huikhami rāhaira kaji hi religious wui kathānabingna ringphāngayi jina, masotmingayi jina. Kha atam chitharan chiwui Pharisees leaders bing, dharmawui kathānabing chi, ithumwui wungnao rāpharāhaira da makhorumrarthumana. Wungnao Herod awui wungramli, awui konungli rāpharāsanghaira kaji a ringphāngayi jina. Kha a maringphārarthumana. Khiwui vang eina khala, khayā kakā, khayā ning khanganing, okathui hi awui pāngli lei, okathui hi Jishu Khrista rāpharāhaira kaji athumbingwui vangva khanangmeithui kaji sāhaowa. Israelnaobingwui thotchanli zakshimeithui kaja, kazakkashi tarākha leiya, otshot zakkashi tarākha leiya. Kha zakshimeithui kaji otshot khani ina akha hāngga. Number one, Israelnaobingna Egypt ngaleili pamda leilaga, Jews naobingwui population hi chungsanghaoda, raonaobing hi chungsanghaira, chieina machungsang khavaiwui vang, Israelwui thotli zangda khaleiya zingkum khaniwui azing katonga mayarnao hi shumhaolu da order tāhaowa Pharaohna. Ngarai kacha, Jishu Khrista hi Bethlehem kaho konung hili Jews wui awunga huikhami rāpharāhaira kaji hi Herodna thei. Herodna theida, wungnao chi rāpharāhaira kaji hi mahai kathemabingli mathālāk eina vāyanglu, laga ili pao ungmilu, ila vākhorumpaira da tuiva matuiya. Kha awui wuklung hi ithumna khamāphing atam chitharan chili, Morjaiwui kaphā tui khamatui yangsāsai. Wuklungliva Jishuli yuikashina pemhaowa. Kaphā kasā, huikhame chili yangkashina pemhaowa awui wuklungli. Kaphā ningchuk mazangthumana. Chiwui vang eina mahaikathemabing chili kazingrao china rāmahāmilaga, nathum Herodwui pam chili mahanungpailuimara, shongfa ngateithuihaolu da rāmahākhami chiwui vang eina athum teithuihaowa. Herodna ningmaonghaowa. Herod ningmaonghaowa, mishan chi yanglu, Pharisees bingli, mishan chi, zingkum chi, date chi yanglaga, Jishu rākapharāwui timing chi eina yanglaga, zingkum khaniwui azing katonga hi Jishuwui thot timing chili kapharānao babies katonga chi sāthathaolu da Herod awungana order dai. Israelnaobingwui thotchanli zakshitlāk kahaiya thotchan chi hibing hina. Khangatei tarākha leiya. Kha naoshinao pharāda kahai katonga shumhaolu kajiwui order tākashap hi, order katā hi hina. Wungnao rāpharāya, huikhame rāpharāya. Kha mi atam chitharan chiwui wungnaobing, religious leaders bing, political leaders bing, maringphārarthumana. Ning machingrarthumana. Khiwui vang? Wungnao rāpharālaga, khisāda welcome masāthu, ithumwui apam hili chānsāda, Prime Minister hili ungra jina shicha, Chief Minister hili kāra jina shicha, ithum kayākha ringphāmathāda welcome sāra. Jishu Khrista Prime Minister li, Chief Minister li hakmeiya. Kha wungnaobing welcome masākhuirarthumana. Sigui khongsaili awui pharākhavai makhaleipa chi haisāphusei, awui wuklunglila Jishuli welcome kasā kaho hi maleisāthumana. Kakhane, athang azarla akhana Bible text paira. Ina katonga mapāluikei. Luke chapter 14 wui verse 15 wui eina haophoklaga verse 22 eina tangda, Jishu Khristana okathui hili rālaga mibing hili phaptākapai hi kathāda shichinkhala jiakha, parables, chānjamwui tui. Ojā, parables hi Tangkhul tuili kathāda khalatu sto? Chānsam jihaomara. Wungram hi marāranga, kha mibing chili wungram chi, Varivarāwui wungram chi kathāda rārakhala kaji hi phaptākapai hi chānjamwui tui eina ana phaptāngasaka. Israelnaobingwui khararchanli Isaiah chapter 25 wui verse 6 to 8 chi pākha, zatkhang kaji hi aman saklāk eina khuiya. Mi akhali phākazā kaho, zatkhang kakhang kaji hi aman saklāk eina khuiya. Ithumwui Tangkhulwui pamliva i chaka sakta kakhui thāda matheimanei. Kha Israelnaobingwui thotchanli ana khararchan akha hāngchitheida lei. Varivarāwui wungram chiya hithāda rāki kajina. Zatkhang mi akhana, akhava akhana mibingli phākazā kaholi ngaraichai da Isaiah chapter 25 wui verse 6 to 8 chili kapihaida lei, zatkhang kakhangwui. Tharkhā theiru, hāngsanglaga, aman kasaka, hoda khalei style hila kathāda hola jiakha, na iwui phākazā hili rāki kajina. Rāra marāmara da confirm sā ji. Rāra da kupsek kahaina. Phākazā hi katonga ngaranping kahaina. Luke chapter 14 wui 15 to 22 eina tangda khararchan hi, a hi katonga hi confirm sāi. Rāki kaji confirm kupai. Phāzāhaosa, raopa chili akhavapa hina vāholu, zatulu, phākazā hi ngaranping haira, ara kharāmang ngaraida lei, invitees marāranga. Kakhane points ina matuikhangai, God's invite. Varivarāna morei kaphungabingli invite sāi. Jishu Khrista rāpharākhavaiwui room maleilala, mi tarākhawui room leihaoda Jishu Khristana invite sāi. John chapter 14 wui verse 2 chi pākha, ina Avāvawuili vāhaora, room kachungkha maleinishi chi ina vāngarān sāra da hāngrala? Many rooms, mi tarākhawui room lei. Kachi thāda, awungana zatkhang kakho hi mi tarākha zangkhavai zatkhang hi hokahaina. God's invite. Kashakazā zatkhang hi khuikakhavai ana phazat hokahaina. Directly phaptākhavai hāngsikha, mibing chili Varivarāwui wungram chi hithāi da phaptākhavai kahāngna. Varivarāwui wungram chili rāzangkhavai mi tarākhali akhavābinglila hoya, kashāngalila, kathemalila, kachāmalila hoya. Verse 18 li kachāmabing, mibing chili hoilaga mipā hina khi ngahānkākhala jiakha, number one, excuses. Phākazā hoilaga, awungana phākazā hoilaga, mibing hina excuse kapo kathum zangda lei text li. Number one excuse. I lui lohaoda, lui chi mavākhayang masākapai leihaowa, chieina awungana kashāngana phākazā kaho chili i marāpaimarale da excuse akha. Kakhanea excuse na, iva mukvā lohaoda, mukvā chi vārapra, chiwui vang eina zatkhang chili i marāpaimarale. Kakathumali, iva shakzā katharna. Chieina iva ngalangzārhaoda zatkhang chili i marāzangrarmarale da ana mi kathum hina, points kathum hi, awungana kashāngana hokahaiya zatkhang chili i marāpaimarale da khalathaowa. Awungana phākazā kaho hi pheisā khuiram machimana. Awungana phākazā kaho hi aman maleimana. Free invite kasāna. Varivarāwui wungram chi chithāi da ana mibing chili example kasāna. Varivarāwui wungram chi chithāiya, aman makhuilākmara. Ithumwui naoho Jishu Khristana okathuili kharā hiya, nali aman milaga rāngatangkhui khavai kharā maningla, kha awui wungram chili rākhavai invite kasāna. Kha invite kasā chili mibing china kachichāwui excuse polaga zatkhang chili marāthuiya, Varivarāwui wungram chili marāthuiya kajina. Wungram chili invite kasā hi aman maleimana, free gift na. Aja Jishu Khristana okathui hili kharā hi free gift na. Gift na. Christmas li gift masamkaphang mi malei do. Iva gift hi akha khani samphanghaira. Card eina samkaphang ka. Kachikathāva card la masamkaphangla leira. Kachikathāva kashan kachon malora kajila leira. Kachikathāva gift akhala masamkaphang leira. Kha in general, mi saikora hi gift samphangserra. Gift hi samphangserra. Khi gift khala jiakha, Jishu Khrista hi Varivarāna morei kaphungabingli ngatangkhui khavai gift sāda khalem eina chihorā kahaina. Hi gift na. Gift hi ara khipāwui pāngli leikhala jiakha, gift khami atam chitharan chili, arui ili Christmas gift akha mihaira maningla, makhuimala da kharanakha chi iwui khayonna. Mi gift chipa chi mihaira, makhuimala da nana kharanakha chi nawui khayonna. Jishu Khrista chi chithāda rākahaina. Gift akha sāda in general ithum katongli gift chorhaira. Chini kurshai naopaila. Gift hithāda mingaroklaga decoration sānaopaila. No. Ithumwui huikhame hi rāhaira kaji hi phaningungkhavai, iwui mirinli ngavengnada Vareshi sārākahaiwui eina, yo, okathuili rākazanglaga, hiya iwui citizen maningmana, hunnakha rākazanga. I Varivarāwui huikhame apam chili mavāshung kazangakha, khi sāvai kazangusi? Varivarāli Jishu Khrista hi okathuili rāhaira, wungnao akha sāda rāhaira. Kha Israelnaobingna reject sākahaiwui vang eina Varivarāwui purpose, Varivarāwui wungram hi set up sāra da rāda khalei hi extend sāhaowa. Arui ithumli ngashithaida lei. Old Testament li predict sākahai katonga, Jishu rāra, hithāda rātāra, katonga fulfill sāhaira. Kha ara alat kharāmang. First kharā hi reject sāhaowa, ara kakhane kharā hiya church ithumbing caught up sāki kaji. Ali ngasoda aringrumki kajina. Ali ngasoda caught up sāki kaji, muiya tungli laa sāngarumki kajina. Israelnaobingna first kharā chi reject sāhaowa. Kakhane kharā hiliva Israelnaobingna reject sāhailala atam maleiluilapai da phaninga. Awui wungram hi extend sāluira, awui purpose hi extend sāluira da maphaningmana. Arui hi ithum chiwui preparation stage li leida lei. Leikashiya arui town church li leida leiya. Kala hili rākazip kahaiya leikashiya Vareshinaobing ithum saikora Jishu Khristali khuisangki kaji, kala Jishu Khristawui Varivarāwui wungramli zangki kaji mi hiva excuse pokazāra mipa hi ningshalo. I hilila ngalāngzāra, i church marākāphāmana, i Bible mapāphāmana, i Varivarāna sāngasakngaiya otsak hi masārarmana da excuse after excuse mipa hili yanglo. I zanglaga Varivarāwui wungram zangki kaji hi kapimkhurli utna ngarang kazang paimeiya kaji thāda excuse pokazāra mi hi, Vareshinaobing excuse pokazāra mibing ningshalo. Zatkhang athang awungana, kashāngana zatkhang hoilaga khalan kahai thāda, khalan shon kaji mibing hili Varivarāna ningyāng maungmana. Aja ithumli, ithumwui alungli, Christmas alung hili gift akha sāda, aja ithumna gift mingarokda lei, Jishu Khrista hila gift akha sāda rāda kahaina. Na mayākhuira ka mamayākhuimara khala? Ithum saikora gift hi khuingaroklaga, Varivarāwui wungram chili vāzangkhavai sāsa. Jishu Khristawui vang room maleimana. Kha nawui vangva Jishu Khristali room mikhavai sāsa. Jishu Khristawui vang mikumona room mamitheilala, ithumva iwui wuklung, nawui wuklung eina room mitheisa. Room katrak lei. Chiwui vang eina ithumli invite sāda lei. Christmas hina ning mathingasakda khalei pava, nali gift akha sāda rāhaira, ithum khuikhami, khuilaga, Varivarāwui wungram chili ithumwui vangla kāleiya kaji hi phaningkhuilaga, Varivarāli gift mida khalei, Varivarāna gift mida khalei ithum saikora khuingarokkhavai sāsa. Ningshilāk haira, nathumna chingri eina nganākhami vang, ringkaphā Christmas rārāda khalei kumthar, ithum saikorawui vang chingri kahai, khamahaiya sokhami zingkum sāranu. Ningshilāk haira. Amen. Ningshilāk haira, speaker. No Room for Jesus, Yet Room for All li ana Varivarā kathāda, Jishu Khrista kathāda rāpharā hi maisā eina hāngmi vang. Kala speaker na kahāng athishurda, Varivarāna ithum katongli zatkhangli hoda khaleina. Kashāng kachām, kathai kachām thāda katongli hoda khaleina. Kala hi invitation card thāda gram sāmana. Shakzāli invitation card mazangkha mavākapaina yang. Kha hili mi katongli hoda khaleina chieina, Ithum nathum hi, chiwui shongfali zatli kha mazatli khala hi, thāda phaningkhui ngasakngai aja Christmas Eve li. Arui ishi program hi kupmanda, atam hi Sorinthan Haoreili mingai, program akhama khanao tang kathāla chapvākhavai hi ana kateowa rāngarumno. Kala ina marāluilala, choir na kaku khangachang, laa hi 49 kala khangachang seihā hi Ngalāngam Chinghaina kharā sāmilu. 25 December 2020 ngathorwui program ina kashi eina hāngchitheimige. Atam 7:15 AM, haokaphok seihā hi Silas Shimeina sāmira, masot laa hi Varerin Kashungna sāmira, kala Ningeiso CH na Bible pāmira. Matuimei hi Yaophei Shimrei, Women Secretary, ETNBA, awui tuiphongna, "Have room in our lives and minds for Jesus" kaji matuimira. Khangachang seihā hi M Ningyowonna sāmira. Kala kachishat akha khanila sāngaida leiya. Achikumva khangareo khangahanli maleithukida, Gurjini hi yaokhavai opportunity malei chithāda thei chieina kachikathā ningai shipur eina pamda lei, achikum yaoki chila da kha Christmas committee kala church workers bing zangzanglaga, ai, Gurchang hi makhayao masāpaimara, achikum matik chālāk yaosa da ngarān yeisāda leiya. Chieina achikum hi, tangtangli kachichāwui shimli yaorāmira sāra. Pack mathālāk eina sāserhaida leiya. Ishi Christmas committee mangna masākhararwui vang eina Women Society vāshina mathān thuthup eina ishina ngachonmilākra da ashina yaorāra sāra. Chieina akhama hi tangtangwui Women Society committee or in charges leida khaleibingna akhama ngathorwui service wui thili church wui eina collect rāsāmilu Gurji. Kachikathāna nathumna marāphungkhui kharar leiakhava, ithumli inform sāmilu, ithumna khuirāmira. Kala yaophok hailaga, or Christmas alung hili, kachikathā shimkhurli, miss out sākahai leiakha, marāpaira thuakha kala ithumli inform sāmilu, ithumna personally deliver sāmira. Kakhaneli, Ukhrul Baptist Churches Association da kum kachida Christmas 28 December thang ngareo ngahan leiching kaji chi achikumva maleirarthura, kha online competitions leisa da churches kathum hina ngarumlaga, 28 December thang hi ithumna video eina release sāmilaga yaruili chitheimira. 26 December thang hi kachichāwui churches bingli rālaga participants bingna perform sāra chi, Ukhrulwui Christmas committee bingna video kapkhuilaga 28 thang hi release sāmira yaruili. Kachikathāna competition li zangkhangai leiakhava Christmas committee li inform sāmilu. Discipline mati eina leida leiya. Group song, choreography, speech kala solo da leida leiya. Hi nathumna zangkhangai leilaga inform sāmilu. Kakathumali, ishi church la competition masālākakhava Christmas hi mapung maphārarlapai da ithum committee bingna khararchan sākhuilaga pastor, deacons bingli consult sālaga 27 December thang hi competitions items kaikha leida leiya. Items phangā eina compete sāra. Family group song, choreography, Bible recitation, declamation kala speech contest hibing hi leida leiya. Chieina nathumna participate rāsāmikhavai kaji hi request sāda leiya. Family group song hi, O ringphāmeiranu da phaolāk kahai Tangkhul laa, kharelaga, achālaga laa chi, chieina ngahānra. Freestyle eina sāra. Kachikathāna, o, ishi mi hi mix, thāda close relative bing mazangpaini khala yang, or guitar masingpaini khala yang, or karaoke na masāpaini khala da kachungkha ngahānrāda leiya. Nathum sākathei chieina rāsālu. Mathāmeithui chi shokranu, free sālāk eina sāsa chi chila hāngngaiya. Choreography hi Stained Glass Masquerade wui, arui title Casting Crowns na sāya. Kala kakhaneli Holy in All My Love, The Motion in Christ na sāya. Chi khani hili akha nathumna choose sākhuilaga perform rāsāmipaira. Bible recitation hi 10 years and below wui vang Psalm 23 hi eina compete sāra. Declamation hi zingkum 10 to 15 li leida khalei mibingwui vang Matthew chapter 5 verses 3 to 12 hi eina ngahānra. Kala speech contest hi 15 years and above, topic na youth and church hi eina ngahānra. Chieina ishi committee bingwui vang ngarān ngayeili sāphāmeikhavai, kala prizes kathāwui vangla mathāmei haimikhavai, sāphāmeikhavai vang nathumli aming participation list hi thakmeida mikakhavai kaji request sāda leiya. Khanaowa sāda, ithum athum church li kai rāzang mamān kajili, ishina mangāli hand sanitizers haimiserda leiya. Chieina akhamawui eina rākazang atam chili hand sanitizer chieina pāng mazi, milaga rāzangmi mamānlu chi request sāngai kala kashap eina tangda mask la sangrāngarok sersei kala distance la maintain sā ishi athang chi kachangkhatva bench avali mi mati mati pamsei kaji sā kasāna. Chieina hi inform sāhaoka akhamawui einava bench avali mi mati mati pamsei sikei kathā sālala, distance maintain sākhavai sāhaosa atunglila leida leiya, ishi balcony li, chilila kapamlaga, achikum Christmas hiva, government SOP shokhai hili, kashap eina tangda maintain sālaga, ithum katonga mayonngarumkhuisei kaji chi hāngngai. Hithāda restrictions kachungkha leihaowa da, ithumwui khare khare laga kasā thāda masāthuwa da, ithum ning suitākahai masāsei, Varivarana ithum katongli ringphāmeithui kajiya Christmas la ngasāngasakpai, ithum chi hope eina ithum katonga zangkhuisei kaji hāngkhangaina, ningshire. Kasā Akhava rikhamathāya Varivara ningshi. Hikathā phākhamataiya atam mi kachungkhana ningchānga kha, phasāli kakhanang kakazāna larhaoda, mi kachungkhana hikathā atam masamphangrarmana. Mi kachungkhanava Varivara okathui ngalang kazāli manothārarmada, Varivara okathui ngalang kazāli huihaida, hikathā phākhamataiya atam masamphangrarla mi kachungkha leiya. Kha ithum saikoralila Varivarana khanang sākazā thuinala malarhaimana. Okathuiwui ngalang kazālila yuihailaga, Varivara hithā ringkaphā phākhamataiya atam ithumli chikhāmida, Varivara samphang khangasakwui vang kachangkhat ningshira kho Varivara. Mi kachungkhana Varivara wungnao kapharā zimiksho honchingching eina honda mi kachungkhanava mawon sāthuira. Mi kachungkhanava kakhanang apetli ngahuida leira. Varivara athum saikorawui tungli Varivarana somilu. Varivara, wungnao kapharā zimiksho rārāda leida mi kachungkhana hanshai khamathāthā ngarānsanga. Mi kachungkhanava shanvai chonvai khamathāthā ngarānsanga kha Varivara, zakmaili khayanga, shanvai chonvaili khayanga Varivara maningmana nava, chiwui vang eina Varivara ithum wungnao kapharā atam chi marāshungranglakha khalattawui wuklung kapeo yangda Varivara, iwui wuklung hi Varivara nang sāmi kapaiya wuklung sāda leila? Varivara na rāpharāmi kapaiya wuklung khamong shomihaida leila kaji ichāwui wuklung rilāk eina kapeo yangda, khalattawui wuklung sāmathāda Varivara, wungnao kapharā atam chi ithum saikora honkhuida, mi saikorawui vang sokhami samkaphanga phanit ngasānga Varivara. Phanit hi samkaphang eina, wungnao kapharā zimiksho samkaphang eina, Avā, khalattana phungda khalei cross, khanang sākazat eina Khanang sākazā cross phungda khalei mi kachiwui vangla kharai khavān samkaphanga atamla ngasāngasakmilu. Kala Varivara apong ngatei ngateida Varivara phungda khaleiya ichāwui shaiphon saikora ngavāthaida, phanit samkaphang eina Varivara ithum saikorawui vang khamahaiya sokhamiya, 2020 wui phanit hiya ringphā matailāk kahaiya sokhami samkaphanga rao ngasāserranu da ivangla seihā sāi. Ningshiya Varivara, arui ngazin atam hilila Avā khayāshi kapaiya ojānala kharinga Bible tuili pheisin sāda mathālāk eina ithumli meikhai mihaira. Awui tunglila makhavāta sokhami tāshungmida Varivara kaphā sāngararao kahaiya rao sāda awui ministry Varivarana ngachonmida mangā khavā ministry ngasāranu. Varivara ningshi ithum program arui chingri eina haophokta chingri eina ngachang khami vang Varivara ningshi changkhat haira kho. Ithum ara kathara apam hina ithum pheikar shokta ichāwui shimli mai ngareluishit ura. Varivarana somi ithum saikorali Varivarawui sokhami samphangda chihomluishit khavai akhamang kaja Proho Jishu Khrista mingli seihā sādalei. Namingna reimikapra. Amen.